صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصفيه من خلقه وخليله، أدى الرسالة وبلغ الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فإن الله تعالى قد اصطفى أشياء، واصطفى أشخاصا، واصطفى أمكنة، واصطفى أزمنة. Лакха волча Дала хӀамаш харжад, лакха волча Дала иштта нах харжаб, лакха волча Дала моттигаш харжай, лакха волча Дала заманаш харжай. فالأنبياء مثلا وأولياء الله الصالحون هم صفوة خلق الله. Пайхамараш, Даьла овлияаш, уж адамашта юкъера Дала харжараш ба. والكعبة المشرفة والروضة الشريفة ومسجد سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسجد الأقصى كلها من الأماكن المخصوصة التي لها من الفضائل والخصائص ومضاعفة الأجور والثواب فيها ما يفضل على غيرها من الأماكن. Сий долаш дола КаӀбат, пайхамара ровзат, Даьла Элчан маьждиг, иштта Масджидуль-Акъса, иштта йолаш йола дӀахо йола еза моттигаш, фу моттигаш я аьлча, Дала доккха дозал шийгахьа оттадаь йолаш йола, шийгахьа маьл, Ӏибадата чу маьл совбоаккхаш йола моттиг я моттигаш я уж. ومن الأشياء التي لها خصوصية أيضا الحجر الأسود. Иштта Дала къаьстта долаш дола дозал деннача хӀамаех да Ӏаьржа кхер. وأما الأزمنة فكثيرة. Амма бакъда ханаш дукха я. منها ساعة الإجابة يوم الجمعة. Царех Дала дуӀайна жоп луш йола ха я, сахьат да пӀаьраска дийнахьа дола. ومنها يوم الجمعة نفسه. Царех пӀаьраска ди ше да. ومنها شهر رمضان. Царех мархий бутт ба. وأخص منه العشر الأواخر منه. Къаьстта цох тӀехьара 10 ди да. ومنها هذه الأيام الشريفة التي نحن بصدد استقبالها بعد أيام يسيرة. Царех хӀанз хьатӀайоагӀаш йола вай وهي العشر. тӀаэцаргйола йола 10 ди да. وهي أيام العشر من ذي الحجة. Масех ди даьлча хьатӀадоагӀаш дола Зуль-Хьиджат беттагӀа тӀехьара 10 ди да. أيام نهارها شريف ولياليها شريفة. Иштта денош да уж, дийнахьа шоай денош а сий долаш долаш, Дала даздаь долаш, иштта бийсаш а сий долаш яь йолаш. أقسم الله تعالى بلياليها في كتابه الكريم حيث قال: والفجر. وليال عشر. Сий долаш волча Дала дув биад цу бийсашца ший Къуръан чухь, ший дешагахь: «والفجر وليال عشر», Ӏуйрийна ханца дув буъ аз, 10 бийсанца дув буъ аз, аьнна, сий долча Дала дув биа бийсаш я уж. وأشار إلى شرف أيامها حيث قال: «واذكروا الله في أيام معدودات». Иштта цу деной дозал хьахайташ аьннад Дала Къуръан чухь: «АллахӀ хьоахавелаш масех долаш дола денагахь», аьнна. سائر أيام العام يمكن لك فيها أن تصلي، أن تصوم، أن تذكر، أن تتصدق. ДӀахо долаш дола шерагахь доагӀаш дола деношка хьа ламаз де йиш я хьа, марха кхаба йиш я хьа, марха сагӀа дала йиш я хьа, Даьла хьоахаве йиш я хьа. ولكن هذه الأيام تمتاز عن سائر أيام العام بوجود خصيصة فيها لا توجد في غيرها، وهي شعيرة الحج. Амма бакъда, уж 10 ди масса долча деношта юкъера хьакъаьста да, сий долаш даь да, царгахьа деза долаш дола, сий долаш дола Ӏибадат Дала оттадарца, из хьажолан Ӏибадат да. ولذلك لما فاضل العلماء بين هذه الأيام وبين أيام العشر الأواخر من رمضان، وفاضلوا بين ليالي هذه الأيام وبين ليالي العشر من رمضان، قالوا إن أيام العشر من ذي الحجة أفضل من أيام العشر الأواخر من رمضان، بينما ليالي العشر الأواخر من رمضان تفضل العشر الأواخر من ذي الحجة. Цудухьа Ӏаламнаха цу Зулхьиджат беттах тӀеххьара 10 дийнахьеи, мархий бетта тӀеххьара 10 дийнахьа юкъеи, Зулхьиджат беттах тӀеххьара 10 бийсаи, мархий бетта тӀеххьара 10 бийсаи юкъе дозалгахь дезагӀа малагӀа да дувцача моттиге аьннад, Зулхьиджат беттах тӀеххьара 10 ди дезагӀа да мархий бетта тӀеххьара 10 дийнал. Амма бакъда мархий бетта тӀеххьара 10 бийса езагӀа я Зулхьиджат бетта тӀеххьара 10 бийсал. والنبي الكريم عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم حثنا وأرشدنا إلى فضل هذه الأيام وفضل العبادة فيها، فقال: ما من أيام العمل الصالح أحب إلى الله فيها من هذه الأيام. Сий долаш вола Элча, дезагӀа долаш дола Даьлера салот, къахетам цунгара моаршо хилда цунна, цо укх дийна, укх хьатӀадоагӀаш дола Зулхьиджат беттах тӀеххьара 10 дийна дозал дувцача моттиге аьннад: АллахӀа дукхагӀа езаш Ӏамал хӀама ергьяц цхьаккха деношкахьа Зулхьиджат бетта тӀеххьара 10 дийнагахь еш йолча Ӏамалал. هكذا قال وعبر بلفظ عام: العمل الصالح، بما يشمل كل الأعمال الصالحة. Иштта Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, вай сутара даьд моллагӀа йолаш йола цӀена Ӏамалаш хьаяргахь. فسأله الصحابة: ولا الجهاد في سبيل الله يا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ ТӀаккха асхьабаша хаьттар: гӀазот, Даьла наькъа тӀа гӀазот дар дезагӀа деций цу хьалхарча Зулхьиджат беттах хьалхарча 10 дийнахьа дича, еш йолча Ӏамалал дезагӀа гӀазот а тӀехьа деций, аьнна хаьттар асхьабаша. فقال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء. Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: Даьла наькъа тӀа гӀазот дар а ма дац цу деношка еш йола Ӏамалал дезагӀа, цхьа къонах мел воацар, ший дегӀ а, ший рузкъа а Даьла наькъа тӀа арадаьккха, цунах цхьа хӀама шийца долаш юхавийрза воацаш вола. الحياة فرصة. Ер вахар вай использовать де дезаш дола, вай пайда эца безаш дола ха я ер. وكون الله تعالى قد أنعم علينا بأن أحيانا لندرك هذه الأيام في هذا العام وأمدنا بالصحة والعافية، فعلينا أن نغتنم هذه الفرصة ولا نفوتها. Лакха волча Дала вай дийна дита, вай могаш-маьрша а даь, иштта е еза йолаш йола ханаш, е деза долаш дола денош вайна хьатӀадайта хилча, тӀаккха вайна, вай Дала вайна денна долаш дола дика, цунах пайда эца беза вай, из ха дӀа ца йохийташ. ولنبادر بإعداد زاد الآخرة بالإقبال على الطاعات المتنوعة المختلفة. Къематден вай ганз совйоаккхаргйолаш йола, цӀена йолаш йола Ӏамалашца, башха-башха йолаш йола Ӏамалашца е ха хьалъэца еза вай. من الصلاة. Ламаз хилда из. فقد ورد في الحديث الشريف: إن العبد إذا سجد رفعه الله بسجدته درجة وحط عنه بها خطيئة. ХӀана аьлча хьадисагахь денад, Даьла лаьца сужуд ма дергдац, цо сужуд ма дарра, ма дингехьа Дала цун дарж айдеш маре, Дала цун гӀалат дӀадоаккхаш маре. وصوم هذه الأيام أو ما استطعنا أن نصومه منها. Иштта ер денош кхабар да вай низ кхоачача боараме укх денойх марха кхабар да. فإن من صام يوما في سبيل الله باعد الله بينه وبين النار 70 خريفا. Даьла наькъа тӀа цхьа ди кхаьба волаш вола саг АллахӀо цунни жожагӀатен юкъе 70 хариф, 70 йоккха болаш бола боарам ба из, иззал гаьна воаккхаргва из жожагӀатен цӀерах. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يصوم تسع من ذي الحجة وعاشوراء وثلاثة أيام من كل شهر. Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, Зуль-Хьиджат беттагӀа ийс ди а, Ӏашура ди а, хӀара беттагӀа кхо ди а кхоабаш хиннав. وكان يقول: صم من الحرم واترك. Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, оалаш вар: хьарам болаш бола, Дала белгалбаьккха болаш бола, безагӀа бола биъ беттагӀара марха кхоабаш хилалахь, марха кхоабаш хилалахь, марха ца кхоабаш а, кхоабаш а хилалахь царех, хьай низ ма кхоачча. ومن لم يستطع أن يصوم منها شيئا فلا يفوت أبدا صوم اليوم التاسع يوم عرفة. Ший кхаба низ кхоачаш волаш волча саго цхьаккха дара а, из ийслагӀа долаш дола ди, Ӏарафат ди кхабар дут ма дутал цо. فهو خير يوم طلعت فيه الشمس على بني آدم. Эггара дезагӀа долаш дола ди да из, шийна тӀехьа, шийгахьа, масса болча адамашта тӀехьа малх хьалбоалаш долча денойх эггара дезагӀа дола ди да из. ومن صامه فهو مبشر من قبل النبي صلى الله عليه وسلم أن ذنوب العام الماضي والعام القادم معفو عنها مكفرة من الله سبحانه وتعالى. Из кхаьба волаш вола саг Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, кхаъ баьккха ва из, цу денал хьалха доагӀаш дола шу а, цу денал тӀехьа доагӀаш дола шу а, цу шин шерагахь цо хьа мел даь долаш дола гӀалат, къа а Дала дӀадоадаь, гешт даь ва аьнна. ومن الأعمال الصالحة أيضا الصدقة. Иштта езача Ӏамалех да сагӀа далар. فإن الصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار. СагӀа даларо къа дӀадоаду, хиво цӀи дӀайоаеш хиларах тарра. وصلة الأرحام. Иштта гаргало хоттар да. وهنيئا هنيئا لمن استطاع أن يحج هذا العام. Доакъало я-кх, тӀаккха а доакъало я-кх укх шера хьажцӀа ваха низ кхаьча волаш вола сага. فمن حج ولم يرفث ولم يفسق كان حجه مبرورا وعاد من حجه كيوم ولدته أمه كالصفحة البيضاء. Хьажол даь волаш вола саг, ший хьажолгахь во къамаьл ца дувцаш, къа ца деш, дов ца деш, цӀавена волаш вола саг, цӀена Дала къоабалдаь долаш дола хьажол долаш цӀавоагӀаргва из, нанас ший Ӏоврах тарра къиноех цӀенваь волаш, цӀена долаш дола каьхат санна, хӀама язданза дола каьхат санна цӀена волаш цӀакхоачаргва из. ومن الأعمال الصالحة كذلك ذلك العمل الذي له أجر عظيم وليس له إلا كلفة يسيرة، وهو الذكر. Иштта цӀенача Ӏамалех, цу деношкахь вай ергйолаш йолча Ӏамалех Ӏамал я, боккха маьл болаш, амма бакъда шийгахьа цхьаккха хало йоацаш, из фуд аьлча, лакхвенна вола Даьла хьоахавар да. فقد أمرنا الله سبحانه وتعالى بالذكر بوجه عام فقال: اذكروا الله ذكرا كثيرا. Лакхвенна волча Дала амар даьд вайга цхьаккха заманца къоастадаь доацаш, дукха Даьла хьоахавелаш аьнна. وقال صلى الله عليه وسلم: لا يزال لسانك رطبا بذكر الله. Иштта Элчано аьннад: хьай мотт Даьла хьоахаварах тӀаьда болаш хиларах дӀа ма балийталахь. وفي خصوص هذه الأيام المباركات قال: فأكثروا فيهن من التكبير والتحميد والتهليل. Амма бакъда къаьстта цу ийс дийнагахь, цу беркате долаш долча деношкахьа, цу тӀехьа доагӀа Ӏарафат денагахьа а, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, фу аьннад: дукха делаш цу денагахьа, такбир алар дукха делаш, Далла хоастам бар дукха делаш, тасбихь дукха ешалаш аьннад. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. إن الله وملائكته صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.